1944 годехь, 21-гӀа февралехь арабаьхна хӀирхой, чӀарамхой, моцархой, тийсархой. Хьайба хьалабигна уьш. Оцу хиша буьйса яьккхина. Ло дара. Яа яцара, мала яцара. Дигара Ӏуьйранна кхерамаш догӀу ду. ДӀабига бала Ӏеха а Ӏехабелла. Дукха нах цӀа бисира. Царах 10% цомгуш яцара. Цигара тхо кхаа дийнахь Алкан дахара. ГӀаш. ОгӀа арахьа пхи стагана цхьа салти вара. ОгӀа везархьа. Оцу хьайша лазар эккха. Тхо Алкан дӀакхаьчча цигара сюда бигира ялийна. СивцагӀара тӀе дигира тхо. Цига товарный вагон чу а хевшина, неӀарш чекх са гуш яра уьш. 15 дийнахь, 15 бусе тхо город Шымкент, станция Бадами дӀакхечира. ТӀаккха со гӀазкхийн мотт ховш вара. Шестой, седьмой классе меттигаш кертан учитель. Ткъа шаьра бийца гӀазкхийн мотт ховра, хьаллиг аса хаьара. Цига тхо Ӏадийшича, ах состав кхеча дӀайигна. Я кхаъ догӀу къематде дийцича ю нах, и диъ забийна ваша чӀогӀа болх бара. Цига тхо колхоз дӀалаьхкина, 5 кила мукх белла, цхьаццане, аса кхехка гуш бакъвара. КахӀар кхаьчна казахи, цуьнан ахье, я ловза ца ловзара. Эцци хӀума юура. Цигара тхо балхо бу нах, балха бо дӀабига беза аьлла тхо. Цига колхозера станция Уьюг олучу метте дӀадигира. Станция Уьюг дӀадигна, тхоьга цу бара. А тхуна дийнахь цхьацца Ӏаг лора тхуна, Ӏуьйранна схьа, делкъана схьа, суьйранна схьа, кхин дан хӀума дацара. Дадис, моцар бан а бина дӀа а баьхьна, иза и кхопанна цу я, и тхан жуьнган кӀант, моцар дина Олкана верг велла. Йо, аса хи чу тосий дӀа мо. Дала гечдойла царна. Елги, Элсол те я, и сатой вир вайчу. Буьртиг сатой? А? Буьртиг сатой вице? Ву да Махьмуд, ву Махьмуд. Тхан деза дуй виъна вара. А чу веша. Мила чу элира ца веца. Тхан ненан Найпур дера. Дела Найпур тхан кхоалгӀачу дийнахь. Тхан кийра ялте хӀума ца даьлла-кх, тхуна догӀа ма де элира. ТӀаккха тхан лаьжа дуьзна алалаш яц, юьна лахбелла, цхьацца Ӏагме боуьйтуш воцуш. И цу бара, тӀаккха кад бацара, Ӏаг бацара, укарийча, тхан дас цунах Ӏаг чу аьлла, тхан хьуна юра. ТӀаккха яханаш цо, ас фабрикера, шахтера хьан а йохуш, прожектораш кхоьру лечкъош хьан. Цо вон тхан дас бух тухура. Ткъа бахьа а баьхна, и кад буьззина со а вахкира. ТӀе хи доьттина бан безаш бан вийза. ТӀаккха оцу шимма хьан-хьан. Сатос элира иза, вукхо элира иза. Ас сеш варана варгу гӀас хуьйшума, о дуьйзина я цу виъна дӀа. ДӀа баккхара ас вай элира. ТӀаккха дӀалана дӀа Ӏалаш гаьрла цу ву вайна, тахана салхат дац кхана, дихат ду яхара гӀуллакх ца хилира. ВаллахӀи, биллахӀи, оццунах ах цу дӀа ца баьккхича, оцу шина къонахчо бан а ма ца вийра. Хьайн вас ма е. Аса. Цигара юха дагадеъча вас хуьлу. Ца хуьлуш ца иза. ТӀаккха ах дӀа а бахийтина, ах цо веана, доьзаллех лелаш бара уьш. Иза дӀабахара. Цул тӀаьхьа тхо цигара дӀа 50 километр угольный шахте дигира. А, ца веза, ца веза. Угольный шахте дигира, ца веза, вала я бе я мича аьлча. Цига угольный шахте 1 октября 44-й год, со шахте болх бара. Цу Чимкентский областехь ду? А, Чимкентский областехь ду. ТӀаккха цига ваха а вахана, цига болх бира, цига гӀело яра. Хьуна хьайогӀуш долу чек хьа ца лура. Нахчий бара. Бузаш бацара. Хьан вежарий дӀабоьхкура яций хьан? А? Хьан вежарий дӀабоьхкура яций? Хьан вел ваший иш беларий цига, маса ваша вара? А, иш цига дӀакхаьчча шарахь, дӀа ма кхаьчча белара иш. Сан ши ваша а велара, кхо йиша а елара и иш. ТӀаккха ялх яра 10 ялехь, ГӀебарто ялх иш. Ну, тхан де, девешин къонгаш. Церан массо а доьзалхо цига кхалха а кхелхина, цига дӀавоьллира. Йо, Таски-Мурсайра тхо хьадаьхкира. Город Кентау, посёлок Хантаги олу. ТӀаккха со балха вахара. Со балха а вахана, 3 метр расстояние дӀахӀотта а дина, хӀолла цхьа 100 метр руда Ӏоховш бара, соьга болх ца балора. Яанцал болх ца балора. Казахаш болх балора. Хьацарна Ӏохана со, болх ца бале, шахтера дӀа а воккхург ву, цхьа дийнахь яа талол лора тхуна, кийла бебка лора. Баттахь. Ма дийнахь лора кийла. ТӀаккха тӀехьа коч юха озийра сан. Юха озийча, директор шахта вара. Шахназарян йохуш вара иза. Диккара стаг хиллера иза. Лохуш дегӀа а волуш. Фамилия хаьттира. Дукха хаьий хьо кхуза болх беш вара, элира. Иштта элира. Кхана Ӏуьйранна 9 сахьт даьлча, шен кабинете вола, элира цо шега. Прогул аьлча, прогул ерг яц. Ӏуьйранна юкъе солуьра де а волуш, хьо веца цо, эццахь бӀаьрахьаьжна. Хьо шен кӀант хиллехь, оццул хьо жалко ма вацара шена. Шу яа а яц, мала яц хаьа шена, грамотно вий аьлла хаьттира соьга. Семь класс яьккхина со, элира. А, грамотно, хьо деша вохуьйту ша, аьлла. Цига кехат язйина дийнахь балха а волуш, буьйсанна дешаш а волуш, машинист балха вахийтира со. Трамвайный тип. Цига биъ баттахь и болх бина. Йо, экзамен. Экзамен дӀа а елла. Йо, биъ баттана стажер вахийтира цара. Йо, биъ баттана стажер чекхъяьлча, самостоятельный машинист хилла со тӀаккха. Цигара болх беш, болх беш, до 54-й годехь болх бина ас. Буьйсанна 3 сахьт даьлча, со мотт сецна. Оцу машен чу Ӏовижна. Цигара со цара вадийна больнице ваьхна. Ялх баттахь больнице Ӏелина со. Ялх баттахь больнице Ӏелина. Сан инвалид второй группа вина. Араваьккхира, инвалид хилча. Балха дӀаэцарг вац аьлла, со гараже балха вахара. Со цига балха вахара, Ӏимран цига балха вара, слесарь болх беш. ТӀаккха тхо ялх, ворхӀ, бархӀ вара цига. ТӀаккха цига лелийна дийца ваьлча, цхьаьна оьшург хӀуманаш ду, Ӏимран дика кӀант вара. Соьгара стогал доккха долуш кӀант вацара. ГӀиллакх дара, оьзда вара. Иштта юха цу гараже болх беш, Хьамил, хаза йоӀ яра чӀогӀа. ЧӀогӀа тхуна езаш, тхан дезачу жандарина ялийра иза. Ялийча, муха барт ца хилира шуна. Хьамил дӀаяхара. Хатта валли. Хьамил, Сатуй йоӀ юьйцу? Ю, ю, Сатуй. ХӀинца, Алмас. Йолуш ю, хьасан йолуш ю. Бакъду, со вахалург хилча, гӀург маца аса елча. ХӀинца цӀа яр мегаш ю кху шарахь? Юй. А, цуьнан кӀант кхузахь ву. Вуй. А, ву. Телефонца къамел дер дарий цунах, гӀай? Ава. Ма бу дац. Дела, иза де ма дара ас. Нагахь санна йогӀу. Дала мукъ лахь. Сан вешан тӀе кхойкхуш хуьлу. Яла яра. Дала мукъ лахь. И Дала хан яхйина, и кхуза хьакхаччахь, Дала мукъ лахь, ният ду-кх вай. ТӀаккха Махьмуд дади дуй биъна вара. Ши доттагӀа вара и шиъ. Иштта яьккхина хаза Казахстане яьккхина. И къа а хьегна. ТӀаккха 47-м годехь, хьала Гади Саламбек вара Россехь вийна. Иза я цхьа хьачаро лаца а лаьцна, переводчик вара со, казаки маттахь. Аса ма пайдана Ӏема базара. Йо, тхо кхо тхан къамел деш ву, оцу чу волуш цхьа нохчо хьавала а вина, аса хӀун дийцира, хьожуш хилира. ТӀаккха цо цаьрга хоттуш хӀума дац, ша жоп луш ву аьлла, со вахьа ваьлча, йо чу а велира. Иштта йо комендант тӀаьхьа а вена, со оцу чуьра ара а ваьккхина. Со цӀа валийра, йо цигара дӀа. Со шахте болх бахара, дажа доккху шахте, хӀунда Элшмете. Йо цига а жандар, оцу шахте чу вийра, де берта харцина. Дийнахь стаг ца висча, де долуш дацара. ТӀаккха шен велча беза хетара, яа хӀума хилча. Ткъа иштта хан а яьккхина, ИбрахӀим со шиъ, и вуьтура тхоьша. И вуьтура, тӀаьхьа са а къийри. Дика стаг вара ИбрахӀим. Аса нагахь бегаш бой. Иштта пиа яра иза ваьлла. Цо пиа ялийна. Юха жандар цуьнан йиша Мести. Иза а ялийна. Жандар кхин тӀаьхье ца хилира. Иштта яьккхина хан. Вовшийн деза а дезаш, вовшийн марзонаш а йолуш. Ӏимран, моцӀархойн стаг хавелча, Ӏоховш вацара иза. Оццул гӀиллакхе вара иза. ТӀаккха иштта и хан дӀа а яьлла, цӀа даьхкира тхо.